Willkomme zrùck uf mim Channel. Hüt gömmer i d'Welt, wo de italienische Supersportwage mit dem 2026 Lamborghini Revuelto. Das Biest isch nöd eifach e Lamborghini. Das isch e Statement vo Power, Innovation und purer Adrenalin. Lamborghini het wieder emol zeigt, was Performance wirklich heißt, mit ehre Kombi us modernster Hybridtechnologie und de unverkennbar aggressive Lambo DNA. Also schnallt eich a, mir luegt eus a, was der Revuelto so speziell macht. Fange mir a mit dem Äußere. Dr. 2026 Lamborghini Revuelto isch e Kunstwerk, gmacht für Geschwindigkeit und Aufmerksamkeit. S Design isch pure Drama. Jede Linie, jede Öffnig und jede Kurve het e Funktion. Vorne dominieret s Auto mit de scharfe LED-Scheinwerfer und dem Y-förmige Lichtdesign, wo typisch Lamborghini isch. D'aerodynamische Karosserie isch us Carbonfaser gmacht, leicht, aber brutal stabil. Die riesige Lufteinlässe an der Seite versorge de Hybrid V12 mit Frischluft. Und hinde zeigt Dr. Revuelto, was Aggressivität heißt. Doppeli Auspüff, en aktive Heckspoiler und die unverkennbare Lambo-Haltung, wo sogar im Stand nach Power usgsieht. Innen isch es genauso beeindruckend. Wenn du i de Lamborghini Revuelto ine steigsch, fühlsch dich wie im Kampfjet. S Cockpit isch e perfekte Mischung us Luxus und Funktion. Überall siesch Alcantara, Carbon und Leder. Natürli im klassisch hexagonale Lamborghini-Stil. Dr. Fahrer sitzt tief, umgä vo scharfe Kante und digitaler Technologie. Dr. Grosse Bildschirm in der Mitte isch voll modern und reagiert blitzschnell, wo du alles kontrolliere chasch. Fahrmodi, Navi, Entertainment. Uf'm Steuerrad hesch direkt Zuegriff uf de Modi wie Strada, Sport oder Corsa. Jede Detail isch gmacht, dass du dich eins fühlisch mit dem Auto, wie Teil vo dere Maschine. Und jetzt chömer übers Reden, was wirklich zählt, die Performance. Dr. 2026 Lamborghini Revuelto hat en V12 Saugmotor mit 6,5 Liter Hubraum und drei Elektromotore. Zäme liefere sie über 1000 PS, genau gseit 1001. Das macht ihn zu eine vo de stärkste Lamborghini, wo's je gä het. Die Beschleunigung isch der Hammer, von 0 auf 100 in ungefähr 2,5 Sekunden und der Top-Speed liegt über 350 Kilometer pro Stunde. Aber der Hybrid bringt nöd nume mehr Power, sondern auch bessere Effizienz und Reaktionsvermögen. Die neue Doppelkupplig sorgt für ultraschnelle Gängewechsel und das Allradsystem gibt dir perfekt die Traktion, egal ob uf de Piste oder de Passstraß. Und natürlich der Preis. So e exklusivi Maschine het ihri Zahl. Der Lamborghini Revuelto 2026 startet bi rund 600.000 Dollar, aber mit Optione und Individualisierig chasch locker über 700.000 Schöme. Aber jede Rappe isch es wert, wenn mer gseh, was der Wagen abliefert. Das isch also Dr. 2026 Lamborghini Revuelto, e Meisterwerk aus Performance, Design und Technologie. Wenn dir der Review gfalle het, druck auf Like, abonniere für mehr 2026. Auto-Reviews und schribb i Kommentar, was du vom Revuelto haltsch. Danke fürs Lüege und mir gsehnt eus beim nächsten Video.